trenutno prisustvujemo u gradnji prvog nosećeg sloja na ovom delu između mosta i portalne kosine. Kako ovde, tako i u tunelu za sada imamo u desnoj cevi oko 1700 metara ugrađenog asfalta, to je prvog sloja donjih asfalta, tako je, a u narednih nekoliko dana imat ćemo i kompletno izvedeni drugi sloj asfalta u toj istoj dužini od 1700 metara. Pored ugradnje asfalta, intenzivno se radi na više pozicija, kao što su izrada posljedičnih slojeva kolovozne konstrukcije. U daljem nastavku rade se ivičnjaci, kako tvrdi betonski ivičnjak, tako i linijski ivičnjak za odvodnju tunela. Od daljih građevinskih radova radimo i na nanošenju zaštitne obloge sekundarne konstrukcije, kao i nekih sitnih reparacija koje u međuvremenu moraju da se izvedu pre samog nanošenja zaštitnog sloja. Što se tiče sekundarne obloge, u sekundarna obloga je ostalo još 57 metra sekundarne obloge da bismo rekli da je kompletna sekundarna konstrukcija i ti veći, teži građevinski radovi da su okončani. U desnoj cevi izvedena je kompletna sekundarna obloga, a kao što rekao, u levoj cevi ostaje još 57 metra, to je nekih 5 segmenata po 10 metara sekundarne obloge. Pored građevinskih radova, u tunelu se paralelno radi i na instalaciji regala za kablove koji se nalaze u tunelu, kao i postavljanje zaštitnih cevi na površinu sekundarne obloge koji napajaju vertikalnu signalizaciju u samom tunelu. Tako da trenutno je u tunelu, može se reći da odvijaju se više različitih operacija da bi se pokušalo da se odgovori na izazov, to je da sve bude gotovo do 28. juna.